Dane-dane sami, pemuka agama, pemuka masyarakat, penglingsir, baik lingsir kande ilmu, lingsir kande umur, lingsir kande jabatan laki bini, yang tiang muliakan hormati, beserta bija putra-putri pelungguh saq nyantri leq pondok pesantren niki, kita doakan mudah-mudahan menjadi bija jari saq berguna bagi agama, nusa dan bangsa. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat, sami jamaah, muslimin muslimat, mukminin mukminat, nahdin nahdiyat, inaq irin inaq iran, sai saq ngiring ie beridap. Beridap kembe, beridap seneng. Nggih? Beridap bergembire, beridap cemoh. Kanden tiang pelungguh sami mangkin, taoq saq mangkin niki leq kebun surge. Alhamdulillah. Di mana saja tiang pelungguh sami rauh, mbe-mbe tot ngiring hadir, bahwa zohir taoq takaq niki maraq taoq saq mangkin. Tapi niki adalah taman surganya Allah leq bawen dunia. Maka beruntunglah orang, termasuk istimewa dengan saq tao berkumpul leq kebun surge maraq mangkin. Niki wujud syukur tiang pelungguh atas anugerah Allah, atas nikmat Allah, paicen Allah, atau pengebeng Allah Taala leq pelungguh tiang. Sehingge saat niki pelungguh tiang tao bekumpul leq taoq saq mulie. Nggih, nden lueq masih nden sekediq dengan tiang saq bekumpul leq taoq-taoq saq ndeq ie. Pelungguh tiang mangkin bersyukur, jelo niki, jam niki, tesuting pelungguh sami siq para malaekat. Nggih. Monyan lemaq ruen tiang, mun ndeq yaq error video haniki. Nggih, ndeq yaq error ape lemaq madeq dateng akhirat. Lamun haniki niki jaq iniq tehapus niki to. Ndeq melo angkaq, iniq error, iniq sede, iniq bakas siq virus. Lamun syutingan malaekat niki ila yaumil qiyamah, akan nampak pada hari kiamat. Sampai jelo kiamat, dan monyar ruen sebeng, Ibu. Nggih, nah niki. Nah, ya isin baruq tiang. Lamun jamaah laki, lamun bapak-bapak niki, lamun sermin pelungguh inaq-inaq ibu-ibu, engatan inaqan hak laeq. Engat jok inaqan. Nggih? Laguq lamun tengat saq dedare-dedare niki, lupaq senine. Nggih. Tiang pelungguh sami tat saq ngiring tao berkumpul mangkin niki adalah bagian satu nikmat yang agung, nikmat yang besar, dan tidak semua orang dapat nikmat niki. Tidak semua orang. Nggih, tidak semua orang tican keistimewaan jelo mangkin niki. Selalu tiang matur bahwa sampunan nendeq mbae yaq paranan bahwa kepeng nike doang nikmat. Bahwa beras nike doang nikmat rezeki leq tiang pelungguh. Namun pelungguh sami bedait kance saq bedereq tukun, bedait tem jelo niki, mauq besopoq tiang pelungguh leq kebun surge nike adalah satu rezeki yang tidak semua orang dapat rezeki niki. Pelungguh sami pulih, alhamdulillahi rabbil. Solawat teriring salam kehalipaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga dan sahabat-sahabat beliau, tentu dengan harapan dan doa tiang pelungguh sami, mudah-mudahan tican syafaah lemaq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal. Sami jamaah yang tiang muliakan, hormati, keberuntungan pelungguh tiang yang hadir. Kembeqen sami jamaah kanden tiang pelungguh dan tiang diinformasikan. Tasaq tedawegan, tasaq tepesilaq bahwa sekitar jam 10 atau setengah 11 diawali dengan pembacaan Ratibul Haddad. Mus biase selesai sampai jam 11. Nggih, kadang jam 11.10 atau 15 menit selesai pembacaan ratib niki. Muq tiang ye ampoq karu adeq saq mauq milu bace Ratibul Haddad. Adeq saq nendeq mauq setenge, adeq saq mauq leq awal leq milu. Ye ampoq karu bejulu dateng di pelinggih, Ibu, baruq. Nggih. Kembeqen sami jamaah, Karena napi tiang pelungguh sami Ratibul Haddad niki amalan Bapak Ibu, iye jari pansek dunia. Nggih, napi aran pansek? Napi bahasa ente? Pansek. Oh, iye pade iye manuk iye ayam, ngono nggih. Iye beru iye betok, nggih. Selae 25. Tiang pelungguh sami ngiring mut amalan baru Ratib Al-Haddad niki adalah tiang sebut sebagai amalan pansek dunia yang jauh lebih tua dari tiang pelungguh sami umur amalan niki. Nggih, mu tiang pelungguh sami alhamdulillah diawali dengan Ratib Al-Haddad yang barokahnya eleq pelungguh tiang, nden sekedar pelungguh sami saq milu, mbe-mbe je entan tao iye tom nirut. Laguq lamun wah terbiasa terus bilang Selasa, bilang Selasa, ngoneq-ngoneq apal. Ibu, adin saq pelungguh sami milu beramal-amalan. Karena Ratibul Haddad niki adalah benteng. Nggih, benteng. Laeq dengan perang niki bedoen benteng, tao pertahanan. Tiang pelungguh saat maraq meniki keadaan dunia mangkin, mele lueq-lueq entat beramal-amal, termasuklah amalan yang dikemas saq tetulis niki Ratibul Haddad. Nggih, tiang pelungguh sami napi yang boyaq, napi yang tunas, napi hajat, insyaallah diijabah berkat baca Ratib Al-Haddad. Tiang pelungguh sami baru tepimpin baca Ratibul Haddad. Tentu tiang pelungguh mengharapkan barokahnya. Mun nden sekedar pelungguh saq hadir nike doang yaq tican barokah, laguq yam gadingen mantuk, yam jauq un jari oleh-oleh ojok keluarga meleq bale. Ibu? Lemaq jadi milu. Nggih? Nende antin selesai ni, mun antin selesai, andeq mana bareh bilang pak juluan tak selesai rotib ni. Nggih? Ibu? Nggih, nah jadi tiang pelungguh silaq. Pelungguh tiang niki napi silaq. Pelungguh tiang, oh, dengan niki tiang nuk berusaha, niki bale bedoe warung, bedoe kios silaq. Hadir Ratibul Haddad, insyaallah yam tican rezeki eleq warung nike yang berlimpah, yang berkah. Oh, tiang ndeq bedoe warung, Ustaz. Tiang ndeq bedoe, oh, jago niki bedoe kebun, bedoe bangkat, talat sebie, talat mako, talat napi. Silaq pelungguh tiang hadir di majelis Ratib Al-Haddad. Pelungguh baca amalan Ratibul Haddad. Insyaallah yam tican rezeki berlimpah berkah eleq napi saq mun talat, napi saq mun usaha. Ibu? Nah, nggih, pelungguh sami, oh. Tiang umpama niki ndeqman bedoe araq jodoh, umpama mele kayun malik merariq ibu-ibu janda-janda ni misal. Tiang niki napi aran, tiang niki jahe, unin perkenalan diri. Napa kenam jahe? Janda happy, unin. Ah, araq perkenalan diri in kena jati, unin. Apa kenam jati? Janda ditinggal mati. Unin. Nah, saq ndeq kanggo nike araq eleq pelungguh tiang jaq no, napi aran? Jagung. Napi aran jagung? Janda gonggong banyak omong. Ndeq naraq. Nggih, ndeq naraq ni. Oh, silaq dengan tiang pelungguh ndeq tenang jiwa raga. Silaq pelungguh tiang hadir berzikir, bersolawat melalui amalan Ratib Al-Haddad saq baru. Insyaallah pelungguh tiang akan diberikan ketenangan leq terakhir zikir nike kan. Ya farijal ham, ya kasyifal gham, ya man li abdihi yaghfir wa yarham. Nike adalah dengan saq tican, dengan saq penyusah, dengan saq ndeq tenang dalam kehidupannya. Nggih, ruwet pikirannya, maraq benang kerusut pikiran unin. Terus napi beban beran din bina maraq dengan kecolaq leq tengaq laut. Nggih, padahal ndeq wah kecolaq laguq idap unin. Maraq dengan bande gunung idap beban yang saya hadapi. Silaq pelungguh sami nike sim ngidung-ngidung daripada maq meok-meok ndeq keruan. Nggih, membaca nike tang di antara amalan rotib haq baru nike terakhir leq nike, ya farijal ham, ya kasyifal gham, ya man li abdihi yaghfir wa yarham. Allah ican napi pun bentuk penyu, penyu, penyu samo taraq. Nggih, penyu aran no, tarik anyam penyu. Ane sebang-sebang penyusah doang. Macam-macam tak susah. Bija-bija niki kadang, oh, susah si hafalan. Niki sim beramal-amal. Pelungguh sami ya, tican macam-macam penyusah dalam kehidupan niki, mas tiang pelungguh beda-beda entar tican. Lalu tiang pelungguh sami ya, sit ngamalan ni, ya farijal ham, ya kasyifal gham, ya man li abdihi yaghfir wa yarham. Allah icanin. Kan wajib jelas bacaan niki baru. Dalam keadaan sedih, dalam keadaan susah, dalam keadaan ruwet segala bentuk pikiran tiang pelungguh Allah mudah. Lalu orang yang mengamalkan, mengistiqomahkan Ratib Al-Haddad, insya Allah, nggih, dia akan terpelihara jiwa raganya, terpelihara bale langgar, terpelihara gubuk gempeng tiang pelungguh, dilindungi dan tican keberkahan ninggal dunia dalam keadaan husnul khotimah. Niki. Oleh sebab nika Bapak Ibu, silaq pelungguh tiang araq tot ngiring istiqomah bilang Selasa. Lamun tua biasa rutin niki, tinggal pelungguh tiang ngamalan leq gedeng masing-masing. Karena napi, ndeqn sekedar pelungguh doang ya pulih, napi aran nilai, bahkan tetangga-tetangga saq deket timuq bat lauq daya niki, 40 jok lauq, 40 jok timuq, 40 jok kebat nu, tetangga-tetangga gubuk tiang pelungguh pun akan diturunkan cucuran barokah dan rahmat Allah leq taoq nika. Amin ya rabbal alamin. Jadi iya niki watak bedoe pusaka tiang pelungguh. Iya muk jolok si dewek adalah pansek dunia. Iya jari jaga keadaan alam. Oleh sebab nika, pelungguh tiang beramal, pelungguh tiang mengamalkan Ratib Al-Haddad. Termasuk ndeq sekedar ya lindungi diri, tapi pelungguh tiang juga membantu saudara-saudara pelungguh tiang mbe-mbe taoqn saq araq leq bawen dunia niki. Nggih, jadi tiang pelungguh sami mudah-mudahan istiqomah nggih. Sami jamaah yang tiang muliakan hormati, baru tiang pelungguh sami mempirengan bija jarin. Nggih, jari ndeqn yaq jaoq napi yaq tiang sampean terkait dengan saq tesampean baru tebahas tentang ilmu mula jatin. Nggih, mangkin bija jari pelungguh, kadang-kadang pelungguh kadang iniq ngeleleq baru mungkin araq pelih araq hilap salaq anu iniq ngeleleq. Nggih, wajar aran dengan kenyeket berajah tiang doang nu begigit begendang kelaeq. Nggih, berembe entan jarin pun begigit begendang. Jari pertama kali laeq nika tiang telatih malam Ahad laeq. Di Pondok Pesantren Qomarul Huda nika telatih aran guru ke tiang laeq Ustaz Lazim. Ustaz Lazim niki dari Lombok Barat sami jamaah. Ya guru kelatihan, latihan pidato niki. Nggih, mangkin de beliau alumni Cempaka. Jadi mengabdi leq Pondok Pesantren Qomarul Huda. Jadi tiap malam Ahad yang dulu dilatih niki tu. Awal-awal ya Allah. Nggih. Nah, niki hawat apal. Napi aran niki telu empat baris, madiq karing sepeleng baris. Demi berandangan, demi dengan. Nggih, niki awal tapi lama-lama tu akan terbiasa. Lamun ndeq karena entah saq telatih, mungkin saat niki tiang ndeq tau tokol leq arepan pelungguh sami. Maraq meniki, maraq bija-bija malah niki. Nah, nggih, lamun pelungguh sami wajar, maq leger mangkin ande kasurum sekeq-sekeq maju demak kemik. Aran lain den wah demak kemik dengan ndaq demak kena awis doang. Laeq ade nendeq meno kena, nendeq nuras bija jari meno. Iya lot latih ni. Ni enggan demak kan pelocok mamaq. Nggih, berembe entan lamun ndeq leger tiang ndeq bani. Lain-lain doang kan, mangkin bija jari niki telatih lain kodeq. Dilatih maraq niki, telatih niki teh. Aden lancar, aden maraq meniki, sami jamaah. Entu harapan maraq baru, lamun ndeq mangkin leq didik, mangkin leq urukan dengan cara maraq meniki, maju tampil leq pelungguh, pelungguh sebagai dengan toaq, pelungguh sebagai wali murid, pelungguh sebagai mungkin bayi meniki saq sekolah leq deriki, papun hadir, ya Allah, kecemohon boye bija jari. Cemoh mboten ndeq? Oh, luar biasa. Nggih, demen doang, nggih. Nah, niki harus maraq menika. Karena lemaq tiang hasil ndeq mangkin, tapi lemaq. Setelah dia terjun, bergaul, bermasyarakat, maka akan tampak. Tampak barokah. Oh iya, ampe sadar. Oh, syukur saq tepaksa laeq maju. Nggih, nah, syukur tepaksa laeq maju. Tiang waktu SMP, Bapak Ibu. Tiang waktu SMP dulu, tiang kalau diniyah nika tiang ngaji di Berangsaq dulu. Nggih, langsung di apa, ruangan gedeng Ayahanda Al-Mukarram Datuk Khairi, nggih, al-maghfur lahu, Tuan Guru Haji Lalu Khairi Adnan. Nike masih SD lah tiang. Waktu mulai diniyah. Terus SMP tiang masuk SMP 1 Peraya. Nah, sami jamaah yang kami muliakan hormati, eleq SMP nike tiang ndeqman taon aran ceramah-ramah niki kan, masih SMP. Ndeqman taon aran ceramah-ceramah, ceramah. Lalu pas ke tebagi kelas, SMP 1 nike dulu delapan kelas. Masing-masing kelas niki berisi 40. Niki wantaq baluq kelas laeq sekitar tahun 99, tahun 2000. Nggih, tiang SMP niki tahun ajaran tahun 2000. Nah, sampai tahun 2023, sampai tahun 2003. 2003, 2004 selesai. Nah, niki sami jamaah yang kami muliakan hormati, tiang tekoloq leq kelas sekeq lime. Kelas sekeq lime nike kelas saq paling bengel. Nggih, nah, apa setelah disaring, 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 kelas favorit itu dulu kelas satu delapan. Iye toq nem saq, kan masih kadu nem lah. Nah, nem saq 40, 40, 40 doang isi. 41, oh, kelas-kelas sekeq, ranking sekeq, ranking due, tame jok kelas sekeq baluq jok. Tiang kelas sekeq lime. Aran ne mek nike ya, ante kene cukup ndeq, ante kene ndeq, ya cukup. Muq tekoloq leq kelas saq paling bengel. Nggih, nah, muq waktu nike tiang araq petugas, apa niki, araq OSIS zaman waktu itu. Muq terus sai lemaq jelo Jumat. Nah, menikilah secara bahasa Sasak tiang matur. Sai lemaq jelo Jumat, ya isi pidato, ceramah lah menike. Ndeq araq dengan ngangkat, batur ke. Ngangkat ime, muq pebaniq-baniq diriq. Suang, ha, wi ngangkat ime tu. Wah, muq laeq waktu nike berang lucu seletak kodeq. Nggih, tetep jaq berang lah, mangkin niki laguq agak manisan sekediq nggih, ndeq laeq. Beda. Nggih, mangkin ton nampak demek wah beleq-beleq wah niki. Mangkin ton tampak wajah-wajah Pakistan je. Nggih, wajah diriq je. Nah, ndeq naon tiang aran pidato, aran macem ndak tahu itu. Betul-betul tiang ndak tahu. Tiba-tiba tiang spontan angkat ime saya. Ceramah uni tu. Apa jaq kene ni, uni kene batur-batur nu. Am tesuruq ceramah lemaq leq selapuq kelas sekeq due telu sopoq jari sekeq. Waktu itu siswanya sekitar 1000 sekian. Nggih, SMP 1 tahun niki sudah 1000 waktu itu. Nggih, nah. Mo pas jelo Jumat ni, bapi aku ni tiang. Mo pertama kali tiang, nggih, nyampean ceramah niki mo bahas adalah rukun Islam. Pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki pertama sami jamaah. Memang harus berani. Nggih, walaupun area kedua laut pikir tahun ndeq. Yang penting modal nekat waktu itu. Nah, mai maju wahane ketimbang ndeq araq. Akhirnya dari kelas ternakal baru muncul mubalig ternama pada waktu dia anu di pondok, di SMP waktu ni kata. Ngajari tiap Jumat tiang. Nggih, tiap ada acara hari-hari besar di SMP sampai mangkin di SMP 1 nike, tiang terus teundang gara-gara modal nekat waktu itu. Munggaan. Rukun Islam yang pertama apa? Oh, nike tejawab siq batur. Yang kedua apa? Tejawab. Yang ketiga apa? Tejawab. Yang keempat apa? Yang kelima apa? Yang keenam, sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo modal lah ini. Nggih, nah, ini harus modal nike. Niki untuk menyemangati bija-bija pelungguh sami. Nggih. Niki ndeq araq mo taon lah itu. Ndak berani, duduk maraq meniki ndak berani. Nah, setelah SMA, setelah masuk aliyah, baru niki dia terlatih yang betul-betul berembe entat terlatih. Sampai waktu nike sami jamaah dan alhamdulillah, dewek dapat hadir di tengah-tengah pelungguh. Nike pertama baru SMP modal nekat, kedua memang aliyah modal dilatih. Nggih? Nah, maraq bija-bija baru niki dilatih sami jamaah. Nggih? Nah, sami jamaah yang tiang muliakan dan hormati, lewat kesempatan niki tiang menyampaikan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Bahwasanya Abi Hurairah, Abu Hurairah niki mun care tiang pelungguh pernah, nggih, lumbar margi mun care tiang pelungguh datengin peken Madinah, bisuqil Madinah. Pernah mendatangi, apa, pasar di Madinah, peken leq Madinah. Nunasan Bapak Ibu, lamun wah peken niki rame atau sepi? Rame, nggih. Iya ampun aran peken karena rame. Oh, rame luar biasa peken Madinah niki. Nggih, rame luar biasa peken Madinah itu. Nah, pada saat nike sami jamaah, Beliau hadir, Abu Hurairah niki datang ke pasar. Abu Hurairah niki datang jok peken. Nggih, laguq ndeq naq tujuan naq meken. Yan tujuan niki boye ruen dengan, menika keloeq dengan saq kenyeken belanje, kenyeken bejual. Aran jaq peken, Bapak Ibu. Akhirnya Abu Hurairah berkata, bebase jok dengan-dengan nike, demenoh datang leq tengaq-tengaq peken, Abu Hurairah bebase. Napi basen? "Ya ahlas suq," base. "Eh, dengan-dengan hani leq peken ni." Amun care tiang pelungguh, moe pen ni. "Eh, dengan-dengan ha meken-meken. Dengan-dengan ha meken-meken ni. Ma a'jazakum. Sangat lemah kalian." Bebase Abu Hurairah ojok dengan-dengan saq meken ni, Bu, sangat lemah kalian. Mai ke keberatan jari. Dengan-dengan lueq niki demen tekene, lemah am. Selapuq meni ndaraq taun kene waro niki. Lemah am, hine, lemah am. Lalu demen tekene menike, nggih, bejawab dengan, "Wa ma dzaka ya Aba Hurairah?" Ya Abu Hurairah, kembe makene mentie? Kembe makene selapuq dengan ni lemah? Uni naraq sopoq ngeraos mewakili dengan teman-temannya yang banyak niki. Kembe makene mentie, kembe makene lemah, wahai Hurairah? Apa alasan kene lemah? Napi basen Abu Hurairah, "Dzaka mirathu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yuqsamu wa antum hahuna." Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sedang membagi warisan. Baginda Nabi kenyeken bagi warisan. Nggih, nyeken bagi warisan. "Wa antum hahuna," muq kamu pade ti taoq, pade repot, pade sibuk urus peken. Muq ndeqn taoq te Rasulullah kenyeken bagi warisan. Iya, ampuk kene lemah, basen Abu Hurairah. "Ala tadhhabuna fata'khudhuna nasibakum minhu?" Muq selapuq pade ndeq maq lalo terimaq warisan jok Nabi. Iye unin tekene dengan-dengan saq meken. Ibu? Ibu? Masih? Masih mirup kena? Masih? Alhamdulillah, ya kan? Nggih. Ibu? Paham niki? Dengan nike kan nyeken meken baruq no. Muq tenasehat siq Abu Hurairah. Dengan-dengan haq meken niki tebaraq. Entan to Sirajul Huda dengan kenyeken bagi warisan. Ha, nggih, misal maraq menike. Ha, Sirajul Huda kenyeken bagi warisan, Ustaz Jumaili kenyeken bagi warisan, misal maraq niki. Nggih. Ha, tu eleq Sirajul Huda kenyeken bagi warisan. Muq angkaq te peken pade nompluk. Mun ndeq maq pade bagi, bait bagian tu eleq Sirajul Huda. Nggih, Rasulullah ke sedang bagi warisan, unin tekene. Mun ndeq maq lalo milu, lalo bait warisan tu. Apa jawaban dengan? Wahai, wa aina huwa? Mbe taon baginda Rasul no bagi warisan? Di mana? Di mana Rasulullah membagi warisannya? Oh, tu eleq masjid. Rasulullah kenyeken bagi warisan eleq masjid. Nggih. Mbe taon unin beketuan? Tu eleq bil masjid, tu eleq masjid tan bagi warisan Deside Nabi. Akhirnya demenoh tebaraq dengan niki, fakharaju sira'an wa waqafa Abu Hurairah lahum hatta raja'u. Lalu orang-orang itu, fakharaju sira'an, lalu orang-orang itu bersegera dengan-dengan nike saq demenoh tebaraq siq Abu Hurairah bahwa Rasulullah kenyeken bagi warisan. Mun terus lepas dagangan siq dengan-dengan, sira'an, bersegera. Nyerepek lalo jok masjid yan lalo boyaq bari. Mangkin misal leq duah nike peken, mun terus niki to dengan warisan, mun lepas dagangan siq dengan-dengan haq meken nike, mun bedelok jok Madrasah Sirajul Huda. Yan kembe, yan lalo bait warisan. Bederok nyerepek. Ah, pade maraq tiang pelungguh no. Nyerepek kat niki. Ah, ndeq tebaraq mangkin jemaah. Umpame leq kantor dese, lemaq aru, jam 8, yam tebagi, napi tebagi? Kepeng pade 500.000. Ah, nggih, terus gule, terus teloq. Nah, mulai lemaq aru jam 8, wam taq to kantor dese. Yakin nek tiang jok pelungguh sami, ndeq man jam 8, jam 6 wam taq lampaq. Jam 6 wam taq, kemben laun ndeq mauq eleq, laun panas jelo ndeq mauq taoq tokol to kantor dese, laun padet. Coba lamun ngaji lain tet lo ngaji jok Sirajul Huda, aun jok anu peneng laloq, sakit lo ulu, kuni lemaq beane jelo Selase unin. Anu sakit laloq king, ndeq tao, no taek to, leq undak-undak kenu ni. Tinggang laloq, nangke Honda, no karing goyo Honda, ke lalo tao taek. King, kanu sakit. Makan, ha, tedengah pengumuman baruq lalo bait kepeng, 500.000 baruq, atau de teloq baruq nike, ane mu bai mbe juam kupon meno lalo bait anu ni nendeq side ni. Bau koyos-oyos mun kanco Yesus ni, nggih. Bau koyos-oyos nu ni mun ngaji jani tao oros-oros. Ye kaye, ye kaye dengan, ye kaye dengan, dia bersegera nyerepak, tutup toko, nyerek, lalo jok ke masjid. Demen mu sahabat Abu Hurairah jaq mendot, menunggu sampai dengan niki tulak. Sampai dengan orang-orang itu kembali. Lamun Abu Hurairah jaq momot niki leq peken, dengan-dengan doang. Wa waqafa Abu Hurairah lahum hatta rajau. Amun Abu Hurairah jaq diam dia, menunggu orang-orang itu sampai kembali. Mau terus demen wah lalo, mau tulak malik. Nggih, bebase Abu Hurairah jok dengan baruq. Nggih, ape mauq mbe ruen warisan mauq? Wah pade lalo ni mu berembe ruen, ape ruen mauq mai warisan nu? Ya Aba Hurairah, unin dengan-dengan. Qad atainal masjid fadakhalna falam nara fihi syai'an yuqsam. Qad atainal masjid, kami sudah ke masjid, ye unin dengan. Kami sudah ke masjid, fadakhalna, kami sudah masuk ke dalam masjid. Falam nara fihi syai'an yuqsam, muq ndeq naraq bae dengan bagi warisan tu masjid. Kembe maq gelut-gelut tok Abu Hurairah, meno care tiang beli. Am kembe gelut-gelut tok tu Sirajul Huda araq dengan bagi warisan. Wah lalo tame jok madrasah, wah tame jok santren, sepi memet. Ndeq naraq dengan bagi warisan. Ye unin dengan, wah tame cuman ndeq naraq bae dengan-dengan tu bagi warisan sakit-sakit daraq. Lalu ditanya kembali oleh Abu Hurairah, "Wa ma ra'aitum fil masjid ahada?" Oh, ndeq naraq mum dait dengan sakit-sakit tu masjid. Iye basen Abu Hurairah. Lalu dijawab oleh orang itu, "Bala, oh, araqan muk dait dengan leq masjid." Hai mum dait tetu, basen Abu Hurairah. "Ra'aina qauman yusallun." Sekelompok orang sedang sholat. "Wa qauman yaqra'unal Qur'an." Sekelompok orang sedang membaca Al-Qur'an. "Wa qauman yatadzakkarunal halal wal haram." Sekelompok orang kenyeken bahas pengajian hukum halal haram. Faqala lahum Abu Hurairah, lalu berkata Abu Hurairah, "Waihakum," basen Abu Hurairah. Nah, mun niki bahasa niki, bahasa Sili. "Waihakum," basen Abu Hurairah, "dasar kalian." Nah, ngono. Mun tiang mangkin Sili, mule pade belok-belok ke mule, ndeq taun kene. Nah, maraq menike, "Waihakum, dasar kalian, ndeq naraq pade mum taon bahwa saq mum dait baruq, mum cerita saq mum dait, sai mum dait. Ra'aina qauman yusallun, sekelompok orang sedang sholat, wa qauman yaqra'unal Qur'an, sekelompok orang lagi sedang baca Al-Qur'an. Wa qauman yatadzakkarunal halal wal haram, sekelompok orang lagi kenyeken ngaji, kenyeken bahas pengajian maraq pelungguh sami. Nah, saq tebahas baruq mum dait dengan sembahyang, mum dait dengan baca Quran, mum dait dengan ngaji no adalah warisan Rasulullah sallallahu alaihi. Berarti pelungguh tiang mangkin niki nyekem terimaq warisan Nabi, leq oneq, leq bije-bije meno tesampean warisan Rasul. Dan amalan-amalan hamun bace baruq niki adalah juga dari warisan-warisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka mulialah orang saat niki dalam keadaan mangkin manusia, sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha, Bapak Ibu. Akan datang suatu masa, satu zaman, umatku, basen Nabi, mereka tarik lari jauh daripada ulama dan fuqaha. Engkah naraq minat batur mele ngaji. Di saat nike, zaman nike terjadi, nampak. Mangkin kan wah minat dengan wah kurang. Kurang mele ngaji, lamun kelompok-kelompok lain je bedelo kentan manu, pihak kelompok lain, kelompok kecimol, kelompok macam, kelompok mano je, gene. Lamun araq bae atau pian diring kelompok to naq ngiring terimaq warisan Nabi. Pelungguh sangat beruntung nike to. Tiap Selasa istiqomah terimaq warisan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niki warisan Nabi. Nggih. Di saat maraq baruq terjadi, sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha. Akan datang suatu masa, akan datang suatu zaman atas umatku. Yafirruna minal ulama wal fuqaha. Mereka lari daripada ulama dan ahli-ahli fikih. Arti Nabi, minat dengan ngaji kurang. Sampun terjadi atau ndeq? Wah terjadi atau ndeq? Wah terjadi sami jamaah, di saat nike terjadi di tiang pelungguh, laguq pelungguh sami ndeqm termasuk dengan saq jauh daripada ulama dan ahli-ahli. Alhamdulillah. Nike terjadi sami jamaah. Mun tiang pelungguh sami alhamdulillah mangkin niki pelungguh tiang termasuk dengan saq mulie kande napi, kande mut terimaq warisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sengaq napi, innal anbiya, sesungguhn para nabi niki lam yuwarritsu dinara wala dirhaman. Sesungguhn side nabi, para nabi niki tidak meninggal warisan, ndeq tinggalan warisan berume kepeng benang, dinar, dirham, harte bende. Wa innama waritsul ilm, bahwa yang ditinggalkan oleh Nabi itu warisan ilmu, Bapak Ibu. Warisan Rasulullah itu adalah ilmu. Maka tiang pelungguh bija jari saq mondok kenyeken terimaq warisan Nabi. Pelungguh sami saq hadir mangkin kenyeken terimaq warisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Silaq kesempatan saq ngiring mangkin eleq akhir-akhir usia. Umur niki wah akhir. Ibu, kayun ndeq kayun niki, mele ndeq mele. Umur niki wah beromboq, kengoneq tirup bekurang, jatah irup. Wah bekurang doang. Saq lingsir-lingsir mangkin niki, ya mati doang. Am meninggal doang. Am lalu. Haq bajang-bajang niki belum tentu ndait toaq. Nggih, lamun yaq ndeq tao manfaatan waktu dan kesempatan, ya Allah. Saq lingsir, wah jelas. Nggih, am lalu doang, am lalu doang. Nggih, ini pelungguh bejulu tiang muria. Tiang murian, pelinggih bejulu. Yo kembe lempiran ni, nah, muri-muri. Nggih, muri-muri. Aku yo mun kemeleq aja, yo muri-muri. Oh, laguq lain ketentuan Allah Taala kan dia mau mikat. Saq lingsir ya ninggal, saq bajang-bajang bije-bije belum tentu ntiaq dait toaq. Nggih, oleh sebab nike ya manfaatkanlah waktu, kesempatan emas, waktu emas. Lamun ndeq tao gunaan waktu niki dengan sebaik-baiknya, ini ite tegorok isiq waktu niki. Nggih, waktu niki ibarat pedang. Lamun ndeq tao manfaatan, ite telaep isiq pedang mesaq. Begitu juga tiang pelungguh, sama waktu niki. Yang Allah berikan leq pelungguh tiang sama niki. Bije pelungguh sama waktu niki. Napi-napi jari leq dunie niki pade waktu 24 jam. Ndaraq bede, ndaraq bede. Laguq kembe araq dengan saq luar biase ruen keistimewaan tantican, tergantung dia manfaatkan waktu. Sama waktu pelungguh tiang 24 jam. Yam jari napi-napi, yam jari biase, yam jari nganggur, yam momot. Pade waktu niki 24 jam. Lalu napi tam habisan waktu haq 24 jam niki? Nggih, mbe untuk tiang pelungguh, mbe untuk Allah, mbe untuk saq lain-lain. Di saat waktu niki ndeq tao temanfaatan, tiang pelungguh ndeq tao moter malik yaq tulak ojok posisi waktu saq sampun berlalu. Renungkan Bapak Ibu, bije-bije niki. Waktu nike waktu saq uiq. Nggih, wah mirup uiq. Irup em uiq? Irup em? Ndaraq irup badeq uiq ni, ampun ndeq araq bejawab. Irup em uiq? Lamun ndeq irup uiq dong, ndeq mete. Nggih, irup em uiq? Terus uiq, nggih, uiq niki. Nah, waktu saq uiq liwat. Waktu saq mangkin masih mirup ni? Masih. Halo, masih? Nggih, waktu niki, Bu. Yo kembe sepi. Ibu? Lamun tempuh nike mejawab. Atau nu dakuq doang badeq yang jamaah ni. Nggih, waktu saq sampun liwat atau waktu saq uiq. Nggih, tiang pelungguh nggih. Waktu tuiq, waktu mangkin hari ini dan waktu besok. Waktu saq uiq ndeq naq moter malik tulak. Berlalu napi tam kadun. Nisi sudah ada dalam catatan. Sudah ada dalam rekaman, sudah ada dalam syutingan niki. Waktu saq uiq. Waktu saq mangkin niki. Waktu hari ini. Mbe neq tiang pelungguh, waktu yang sudah berlalu, waktu saq mangkin, waktu saq lemaq belum tentu masih. Sehingga umur niki laksana es batu, Bapak Ibu. Es batu nike yam kadun maupun ndeq, pasti dia akan mencair. Dan umur niki yam kadun solah maupun ndeqm yaq kadun pacu, yam kadun pacu maupun ndeqm yaq kadun pacu, yan berakhir isiq mati. Ibu? Kesepi. Halo? Ibu? Gar, renungan niku. Umur nike lak serius gati, ya. Umur nike laksana es batu. Pelungguh kawih maupun ndeq pasti akan mencair. Umur nike, nggih, bije-bije niki yang kadang malas, yang mabos sekolah, yang berembe, pasti akan berakhir dengan kematian. Tutup. Nggih? Pasti berakhir. Oleh sebab nike pelungguh tiang silaq. Nendeq sampai pelungguh tiang bakas unin batur. Gunung kan kudaki, lautan kan kuseberangi, majelis di depan mata kulewati. Ndeq araq angen, kan? Ya, baru no terjadi, namun pelungguh sami jan ndeq, wikan doang jalan cuma. Kita tiang mau pelungguh manfaatkan niki. Sehingga pelungguh tiang niki umur saq beromboq baru, umur saq bertambah baru niki umur yang dipuji oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq saq umur tehinaq siq Deside Nabi. Nabi, khairun nas. Sesolah-solah manusia. Sebagus-bagus manusia adalah dengan saq beromboq umur. Wa hasuna amaluh, dan bertambah baiknya. Ibu? Ah, lupaq bapak? Ah, lupaq kan araq bapak-bapak. Coba bapak-bapak lupaq. Bapak? Ah, nggih, no suara bapak-bapak, ibu nyerengan suara ibu. Ande nak kanggo ngebang, ya ni araq langan, ya mama ngebang. Si nyereng-nyereng suara ni ibu-ibu. Nggih, nah niki tiang pelungguh sami khairun nas. Sebaik-baik manusia, sesolah-solah manusia adalah yang bertambah usianya dan bertambah baiknya. Wa hasuna amalu. Sere pacu. Kira-kira ibu, wam taq sere pacu niki? Nggih, mudah-mudahan silaq. Sere beromboq umur, sere pacu, sere bertambah usia, sere rajin. Nggih, nah niki sere taek kelas, sere rajin. Mulai dari kelas 1 naik kelas 2, kelas 3, wah lain niki kata. Wah lain. Sebaik-baik manusia adalah orang yang bertambah usianya dan bertambah baiknya. Nggih, ie saq tekene lolon buaq jari pemacu sere toaq sere pacu. Nendeq jari lolon buaq jari gerdu sere toaq sere bedu. Sere males, sere awak. Ya tekene siq Nabi, wa syarrun nas. Selengeq-lengeq manusia, secele-cele manusia adalah yang bertambah usianya, wa sa'a amaluh, dan bertambah buruknya. Sere saq solah, sere toaq, sere pacu, saq lengeq, sere toaq, sere ndeq pacu. Nggih, sere toaq, sere pacu, ndeq sere toaq, sere, iya taon sere toaq, sere betingkah. Sere toaq, sere abot. Sere toaq, sere belang separuh endah. Ni narah niki jaq. Tutu taon timuq si balo si dayu. Allah karim. Enggak renungi ini akan berakhir. Nggih? Akan berakhir si mati. Niki sami jamaah yang kami muliakan hormati. Oleh sebab niki silaq manfaatkan waktu niki. Nggih, silaq terakhir sami jamaah yang muliakan hormati, betam leq kitab niki ben barokah baru. Pertama satu hadis, kedua yang sampean bahasan ulama. Dalam kitab, napi dalam kitab baru Fawaidul Mukhtarah. Terakhir sebagai motivasi jok pelungguh tiang, ibu-ibu terutama saq hadir niki. Bahwa tiang pelungguh bahasan Imam Syafi'i. Ya juluq tang bahasan Imam Syafi'i, napi bahasan? "Man la yuhibbul ilma la khaira fih." "Man la yuhibbul ilma la khaira fih." Sai-sai dengan seno ndeq naraq kecintaan jok ilmu, la khaira fih. Nendeq harap araq solah eleq dirin manusia. "Man la yuhibbul ilma," sai-sai dengan no ndeq berangen, ndeq bekangen jok ilmu. La khaira fih, tidak ada kebaikan dalam diri orang itu. Niki bukti leq pelungguh sami. Lamun taq pikir taun ke ngoneq ngaji, Ibu, luar biasa, wah pire puluh taun wah nongaq leq para tuan guru. Silaq. Mule jawab taq wisuda wah mule. Anu toaq-toaq siq ngaji dengan. Nggih, oh, tuan guru sampai ninggal doang guru. Nggih, ngaji numpama leq almarhum Tuan Guru Buldan Habibullah. Buat jangke ninggal guru nampun engkah ngaji. Nggih, Tuan Guru Haji Lalu Mukhtarullah dengan lumbar jok Semparu umpama, jangke ninggal datoq Semparu. Jangke ngaji. Hak mule lamun menike ukuran ke ngoneq tuan ngaji jangke jelo niki, Elem ngaji timuq baq lauq daye, ukuran ibu bapak wam taq wisuda. Nggih, melen te wisuda toaq niki dengan. Wam taq wisuda wah niki, wam taq, oh, luar biase, wah kelas ilmu jaan. Kemben, walaupun dengan lingsir memering, saq lingsir-lingsir memering tuan guru, tuan guru lingsir. Malik demen araq majelis lumbar, demen araq majelis lumbar pelungguh. Kemben, karena ada kecintaan leq ilmu niki. Nggih, araq bekangen te leq, nike taneman julu, berkangen julu leq ilmu, cinte julu leq ilmu sami jemaah. Niki bukti, mangkin dengan, lemaq arun juru mati, lemaq arun dengan malik. Enden pendak-pendak. Ibu pendam atau ndeq? Padahal uah ente baraq, uah ente cerita. Bolang maulid tecerita, lemaq maulid tecerita malik. Enden pendak-pendak. Mangkin tecerita rukun Islam, lemaq aru tecerita rukun Islam. Mangkin tecerita rukun wudu, lemaq aru tajahan mangkin rukun wudu. Mangkin tajah Fatihah, lemaq tajahan Fatihah. Enden wah bosen-bosen, enden wah pendak-pendak. Kembe nampun ndeq pendak, Ibu? Karena ada kecintaan tiang pelungguh. Ndeq nape perkare saq tajah nike, tapi setiap kalimat yang didengar oleh pelungguh sami, ye jalan pahale. Ibu? Nggih, iye. Den bani ndeq nuntuk, nggih? Iye jalan, iye jalan pahala. Subhanallah. Nike. Nggih. Nah, niki sami jamaah. Muq basen beliau baruq. Lamun ndeq cinte, ndeq tao maraq meniki. Lau karena kecintaan pelungguh tiang jok ilmu. Makanya tiang pelungguh ngiring. Napi ilmu niki? Fa innal ilma hayatul qulub. Karena sesungguhnya ilmu saq mem aji mangkin, ilmu saq mem tuntut siq pelungguh sami, hayatul qulub, ye sin irup jiwe batin tiang pelungguh. Timam saq mem dengah, mem simaq nike, mem simaq-simaq. Nggih. Ilmu nike, hamum simaq, hamum mustami mangkin nike, ye sin solah ruh tiang pelungguh, ye sin solah jiwe batin tiang pelungguh, zahir batin nike tepesolah isiq ilmu, tepat sekali maraq haq tesampeang siq bije baruq. Nggih. Napi malik, wa misbahul basair, kanden ilmu nike adalah penerang dalam pandangan tiang pelungguh sami. Artinya napi? Dari entan saq peteng dendeng kehidupan nike bau menah isiq ilmu. Dan bukan sebatas menah dunia, namun menah akhirat pelungguh tiang. Kemben? Berdasarkan karena ilmu. Nggih, sami jamaah. Nggih. Paham, Ibu-ibu? Niki dari luar biasa sami jamaah. Muq baruq basen Imam Syafi'i, ye sin irup atin tiang pelungguh adalah ilmu. Ye mut simaq, mut pirengan mangkin niki. Nggih. Nah, sami jamaah yang kami muliakan, hormati, lalu niki baruq basen Imam Syafi'i, lalu saq terakhir sikat tutup Ka'ab Al-Ahbar rahimahullah. Nggih. Niki sebagai motivasi penyemangat tiang pelungguh. Napi basen beliau, "Lau anna thawaba majalisil ilmi bada linnas." Nah, ini, iye taon nampak luar biasa ni. Lamun naq monyan pahala ni. Napi basen beliau, "Lau anna thawaba majalisil ilmi bada linnas," sekiranya lamun yaq tetampaqan, lamun yaq tepemonyan pahalen dengan ngaji, bada linnas, ditampakkan kepada manusia. Lamun maq tepemonyan, Ibu, monyan atau ndeq pahale? Araq mauq baruq? Araq monyan ruen ndeq mem taek undak-undak nike muni 100 pahale araq? Araq, ndeq tetampaqan, ya. Laguq kembe hadir, mum pikir jari mauq melemaq. Ha, mum pikir jari mauq lemaq. Timaq ndeq monyan anu ne, ngaji, wah, timaq ndeq nampak pahale. Lamun sekire naq jangke tenampaqan dengan nike pahalen dengan ngaji, laqtatalu alaih, niscaya dengan-dengan nike yang saling mati. Pelungguh tiang yang saling mati dateng. Yang saling jagur, yang saling jorong, yaq tipaq niki. Laguq mangkin araq wah saling jelek? Araq wah saling jorong tame masjid? Araq wah saling jorong tame majelis taklim? Oh, aku mai, aku mai, unin begejuh araq. Ndeq araq enggan toq dengan begejuh, wiq no demen langkah minyak goreng. No jo saling icaq genjah dengan. Nggih, laguq lamun leq majelis kembeq sami jamaah maraq baruq, karena tidak ditampakkannya pahala. Lamun yaq jangke tetampaqan dengan niki yang saling jagur, berebut taoq meq tokol. Laguq sampai saat niki tiang pribadi ndeq wah dengah dengan saq kene maeh entah taruan bintang dateng adeq mauq eleq bareh ngaji ndeq wah. Nggih, ndeq wah dengah kenak. Ate araq wah kene meno? Araq wah kene entah aruan tan adeq mauq eleq bareh tu Sirajul Huda araq? Ndeq araq, tebalik masih menike ndeq araq dengah. Ketua, mau pahala ngaji dengan YouTube. Oh, nggih, araq bareng julu nggih. Nah, araq pertanyaan Ibu nggih, mangkin jawab. Terus, an saling mati dengan niki, sambil bahasan niki. An saling mati dengan niki, an saling jelek, an saling jorong dengan niki. Di saat lamun ia jangke ditampakkan run pahala dengan niki. Lalu Nabi malik, "Hatta yatruka kullu dzi imaratin imaratahu," sampai-sampai dengan saq eleq kantor, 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 kantor nike, yang lepas, tutup kantor, tutup pegawean, kembe, yang menuju sumber suara. Mbe toq masjid, santren, majelis taklim, ile naq bedelok, laguq goyo. Nggih, kemben, karena tidak ditampakkannya pahala itu. Lamun naq tetampaan maraq entam ajo kantor desa, terima kepeng nike jauh luar biasa, monyar ruen. Enggak dengan 500.000 monyar. Nggih, lamun niki, oh, tejanji pahala, tejanji yang bareng dait para nabi leq surga, tejanji menjadi dengan saq berjuang di jalan Allah, lamun ngaji jaq ndeq nampak. Nggih, sampai-sampai dengan baru bahasa niki, "Hatta yatruka kullu dzi imaratin imaratahu," sampai-sampai dengan leq kantor begawe-begawe nu, yang lepas pegawean sinaq menuju majelis niki. Kembe, karena araq monyan ruen pahala. "Wa kullu dzi suqin suqahu," sampai-sampai dengan-dengan saq bejual leq peken-peken nike, yan tutup toko, tutup dagangan, gulung tipah, gulung terpal apaan, muq yan bedelok menuju kebun surga. Laguq kembe ndeq terjadi maraq baruq nike, Bapak Ibu, kanden pahala niki tidak ditampakkan. Laguq lamun naq petemonyan basen Ka'ab Al-Ahbar rahimahullah, lamun naq tetampaan jaq, niscaya pelungguh tiang yang bejoretan, tetep bilang jelo naq teromboq taoq taq ngaji. Ndeq semaiq-maiq doang. Oh, lemaq Selasa ndeq semaiq, Selasa muriq ndeq semaiq, Selasa lemaq ndeq semaiq. Nggih, ndeq naraq jalan terus lamun yaq monyan paha. Muq pelungguh beruntunglah Bapak Ibu, kanden timaq ndeq tampak pahala niki. Laguq mut pikiran jari bekelet lemaq. Terakhir baruq niki mulia tutup niki laguq kan ada pertanyaan baruq maut pahala ngaji. Oh, lamun pahala jaq, nggih, insyaallah. Nggih, pulih. Nggih, mauq pahala. Laguq adeq lengkap ntat pulih, adeq lengkap ntat mauq, jaq tiang pelungguh sami ngiring. Lueq langan taq tican, pahala nike, ndeq sekedar nike kan entah pahala ngendeng doang, mustami doang. Ha, mustami doang, aran kebaikan, jaq mbe-mbe. Ngaji langan YouTube. Ah, nggih. Pahala ngaji langan YouTube. Oh, nggih, nah niki. Mauq ngaji pahala, mauq pahala, mauq pahala langan? Langan YouTube ngaji, nggih. Nyo sebaran kebaikan. Nggih, pelungguh sami demi minggas niki endang bukaq malik leq bale, andem lupaq baruq. Malik bukaq ente bale, insyaallah araq doang tat tican, nggih, araq doang langan pahale. Gemen yen tat tao saling ceritaq baraq, ndeq enjaq tao mangkin hadir mbeh ente tao tengah hutan belantara, oh, araq siaran langsung nu, mauqun ikuti pengajian, mauqun ngendeng, mauqun nyimaq, saq bau sin dait amalan, mauqun pahale. Nggih. Laguq nendeq ngakal ibu, ah, tu balik bek langan uni, nggih. Ah, nendeq ngakal niki khusus dengan hampeh ente taon. Nggih. Nah, niki. Wah, umpame nyeke repot leq pawon, umpame taon nu mauq milu ngaji juluq. Nggih. Nah, laguq sentah niki mbe saq taon amalan baruq eleq hamun terimaq niki tang, iye langan mauq pahale. Lamun pelungguh bede dait saq hadir, mulai leq lengkaq pelungguh, mulai leq entam saq melinggih, mulai leq napi saq mum terimaq nike bede dobelan pelungguh. Manden dengan mauq pahale nu jangke 100 kali lipat mauq. Ha, mun nike jaoq eleq nike. Ha, laguq amun ketuan mauq atau ndeq, insyaallah araq doang jalan kebaikan yat tican. Ungkamen kadang iye si niniq sadar, iye si niniq berubah, iye ampun perlu temanfaatan. Nggih, perlu temanfaatan media nike untuk disebarkan dakwah kebaikan-kebaikan, untuk menghalau, mengalahkan, napi aran niki konten-konten yang tidak mendidik moral, konten-konten saq maksiat, maka pelungguh tiang perlu diperbanyak nike. Konten-konten saq atau napi aran niki dakwah-dakwah melalui nike untuk napi? Untuk napi aran niki aden saq hal-hal saq ndeq solah arah jok kemaksiatan, baun tehalau, baun tekalahan isiq napi aran niki, saq solah-solah baruq niki. Allahu a'lam bissawab. Mungkin sekedar niki, sami jamaah yang kami muliakan, hormati, Dan napi pun yang tiang sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya nggih. Bapak Ibu nggih. Tunas maaf nggih. Tunas maaf zahir batin, kanden dewek masih fakir ilmu. Nah, sami jamaah yang kami muliakan, hormati, undangan menyusul ojok ke ketua yayasan dan seluruh jamaah. Insya Allah tiang pelungguh sami tanggal 28. Laguq undangan dan murian. Nah, sekali sawah sampean mangkin. Tanggal 28 September, tepatnya hari Rabu, ya ngiring ikuti pengajian Haul Akbar Sultanul Aulia Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Haul Habib Alwi Al-Haddad, Sahibur Ratib, pengarang Ratib haq baruq bace nike. Dengan haul Tuan Guru Haji Lalu Muhammad Arsyad yang ke-54 tahun beliau saq sampun ninggal dunia tahun 68, mangkin haulan saq ke-54, ya. Dan juga ulang tahun atau harlah Majelis Taklim tiang Darul Falah Ratib Al-Haddad niki ulang tahun yang ke-7. Dan sekaligus peletakan batu pertama pembangunan Aula Ratibul Haddad cabang Batu Kelian. Mbe taoq lemaq nike, tanggal 28 niki lokasinya di Dusun Sangkewati, Desa Pagutan. Pagi, nggih, bersama para habaib, para tuan guru, dan penceramah insyaallah Kiai Haji Abdurrahman Hakim dari Jakarta Selatan. Nggih, nah nike taoq acara lemaq jelo Rebu. Nah, sekali sawah matur juluq leq mangkin, insyaallah undangan menyusul. Nggih, ojok pelungguh jamaah beserta khusus undangan khusus untuk ketua yayasan dan pengurus yayasan Majelis Taklim niki. Nggih. Nah, nike tanggal 28 September atau tepatnya tang awal Rabiul Awal, sekitar tanggal 2 lah. Nggih, ya, niki acara haul dait peletakan batu pertama Aula Ratibul Haddad, nggih, yang ada di Kecamatan Batu Kelian. Niki jalanan telaiq bau langan, napi aran? Berbali, bau jalan Aiq Mual. Aiq Mual embung bengaq jok Bat. Ha, datang rumah nike. Ha, arah perbatasan. Jadi tepekan Telaga Waru belok kanan. Ya, nggih. Nah, sekediq leq Telaga Waru, 200 meter lah dari Telaga Waru. Nike atau sekitar 1 kilo dari Bebie, kurang lebih. Nggih. Ya, aran dusun nike aran Sangkewati. Maraq aran cewek aran dusun. Nggih. Nggih, Sangkewati. Nah, terakhir sami jamaah maraq baruq pelungguh tiang tunas amal untuk yayasan pelungguh, untuk madrasah niki. Kande napi, Bu? Iya base Nabi bahwa pelungguh tiang nike tesuruq bentengi diriq eleq api nerake, walau bi kisrati tamrah, sekalipun hanya dengan sebiji korma. Iye sim tesuruq bentengi diriq leq nerake, walaupun sepeleng kurme. Ibu? Araq jaum kurme nani? Anda araq gentiq kurme niki siq logam, siq kertas, nggih. Ah, muq templung ngejuk ketih, nggih. Ah, niki tiang pelungguh sambil baca istighfar untuk diri dan kedua orang tua tiang pelungguh. Beriuk-beriuk sambil umbar niki sekali. Ah, nggih, isi jok sorban niki, Ibu. Ambil haq biasa nu. Nggih, iye sim gentiq kurme, nggih. Ah, niki. Ngiring beriuk-beriuk. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sila. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbaya. Rabbighfirli wa liwalidayya. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma. Rabbighfirli wa liwalidayya. Warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya. Warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya. Warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya. Warham. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Matur tampiasih, burung nuri, burung cendrawasih. Cukup sekian dan terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.